Voilà. 652, 652. 1, 2, 1, 2, 2. عبد الرحمن. We're دامي وليد. 6-5-2. Première mi-temps, c'est tout à fait normal qu'on ait chaque match, on doit gagner, chaque match il a qu'à. C'est ça qui a fait, il y a une pression sur les joueurs. Mais je dis, la première mi-temps, c'était équilibré. Ils ont pris un petit peu le dessus sur nous, surtout dans la possession. À la mi-temps, c'est pas un moment des changements. À la mi-temps, on a donné des consignes de jouer au football, de continuer. L'essentiel, c'est de jouer au football. الحمد لله, là, le football, comme d'habitude, on a marqué un but et à partir de là, on a fait des changements. Les changements, ils ont donné le fruit, puisqu'on a ajouté le deuxième but. Et deuxième mi-temps, on a pris le dessus sur eux. C'est ça qui fait que l'équipe en ce moment est en première division. Grâce à tout le monde. Je dis les dirigeants, les supporters, le staff technique, staff médical, staff logistique. C'est ça la réussite de ce club. Mais je dis l'essentiel, il nous reste six matchs, on va les continuer. Contre Tlarma, je demande à tout le monde, tous les supporters boussiens dans les quatre coins du pays, de venir en masse le match Tlarma pour fêter cette accession historique, parce que c'est une accession historique et prestigieuse, parce que depuis 88 ans que le club n'a pas accédé, c'est la première fois qu'il est à ce niveau. Et je dirais que rendez-vous, match contre Tlarma. Nous, on va continuer à jouer de la même manière jusqu'au dernier match. ويعطيكم الصحة et à la prochaine, إن شاء الله. السلام عليكم، نهني l'équipe ديالنا على normalement, c'est bon، رانا فيتينا l'accession اليوم، رانا 16 points d'écart، normalement رانا طلعنا 100%. نهنى كاع اللاعبين تاعنا و les joueurs، نهنى كاع ال public تاعنا، نشكر الاداره بزاف بزاف اللي وقفت على هاد l'équipe وساكريفات وخدمت على جال هاد l'équipe باش لحقت nationale 1. نشكر كل واحد شارك في هاد العام هذا باي بحاجه صغيره برك ان شاء الله. Bon, بما يخص الماتش هذا تاع اليوم، الحراش كما قلت لكم كانوا يلعبوا الهبطه، خاصهم يجيبوا les points، خاصهم يجيبوا maximum les points باش يضمنوا ال maintien في اقرب وقت ان شاء الله. Mais هما جاو عطاو كاع واش عندهم première mi-temps، من خلاص 0-0. ما نظن انه مع les consignes تاع المدرب، مع التغييرات اللي دارهم، جابوا نتيجه ان شاء الله. ثاني ال groupe كان واعي، كان على باله باللي لازم هذا الماتش لازم نربحوا باش نفيتيو l'accession ان شاء الله، والحمد لله شاف ربي فيها الخير وين ربحنا 2-0 ورانا طلعنا normalement, c'est bon، رانا طلعنا ويعطيكم الصحه كامل. Bonjour في الاول، الحاجه الاولى مبروك لنا، مبروك في الاول، مبروك في les supporters هاكي تميريتين، يستاهلوا هاد l'accession هادية. Bon, الحمد لله يا ربي لحقنا l'objectif تاعنا. صافي شحال اذا خدم نشتاقي يوسف العتاب، نعتب الاثنين، نعتب staff technique, la direction، بدنيوك خدمت بدنيوك نعتابن. الحمد لله يا ربي العتاب كي روح على كوريا. الحمد لله يا ربي نشوف l'histoire ال club هاكي عندها c'est la première fois d'accéder première division. نتمنى له ان شاء الله ال club هاكي هذه القيمه يساوي pourquoi pas. وليتي.